Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Salan the producer loko a angule eka nkandziyiso wa xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu laha va nga n'wi cakanyeta xikan'we na minijhere Philani. Eka nkandziyiso lowuwani xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu va cakanyeti Salan the producer va kombisa leswaku Salan the producer i mbondzolo kumbexana u rhandzana na vanunakuloni. Se hi voni Salan the producer a fika posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a angula laha a nga fika a tsala leswaku loyi a nga rhuma hi Xikwembu hi mina hayi ngwenya liya. Se hi swi tiva kahle leswaku Paparhula eka risimu leri ra ka Vuxeni Xigazini ku na lava ngo vo rhumiwa hi Xikwembu. Se hi ku ya hi Salan the producer ku kombisa leswaku yena hi yena a nga rhumiwa. Mhaka leyi nga fika yi hi koka rinoko hi ta tsundzuka leswaku Paparhula va tshama va endla nkandziyiso va karhi va koxa mali eka Salan the producer va kombisa leswaku hikuva risimu ra Vuxeni Xigazini ri fikelele 1 million views va lava mali ya kona. Se hi swona swi endlaka leswaku Paparhula va kumeka va karhi va cakanyeta Salan the producer kumbexana va n'wi bifa. Kasi van'wanyana va kombisa leswaku Salan the producer a hakeli mali eka xiyimbeleri Paparhula. Kambe hi ta tsundzuka leswaku loko ku ta kandziyisiwa risimu leri ya xiyimbeleri Paparhula a va hakelanga na peni eka swona. Se Salan the producer leswi a swi endlaka loko tinghoma ti humile ehansi ka yena kumbexana ti kandziyisiwa eka studio xa yena, loko munhu a nga hakelanga u teka tinsimu leti a ti upload-a ivi a ti endla ti va ta yena leswaku na yena a ta kota ku vuyeriwa. Tanihiloko xiyimbeleri na xona xi ta ya xi ya vuyeriwa hi loko xi kuma tigigi kumbexana xi rhambiwa. Hikuva na xiyimbeleri loko xi rhambiwa xi dya mali xi ri xoxe Salan the producer a xi n'wi tsundzuki. Se leyiwani hi yin'wanyana ya tindlela eka va Salan the producer na yena a kota ku va a vuyeriwa. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta hi nyika man'wina mavonelo eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi channel ya n'wina ya ka Gaga.